Pini ilitum chethan pon-ik sinang, SIM card, no SIM card found in phone. Laso error abang ilitum kosonsi pame pon-ik ma, Paytm, Google Pay ba PhonePe ilitum login akuri ahut. Basically laso option keklangklang ke mobile reset kurudetlo pulote, mobile jitu reset kuridet pen aphi lo pulote lason error klangklang. Lasi laphan ilitum kosonsi pame pon-ik ma, laso ahin abang ilitum chethan chemung pon sinang. Nanglitum lang pon-iknon, ladak neli keklem pon a-steps ateng le nanglitum klem ponnon, klem ponlo pulote nangtum again nanglitum laso a-mobile along nanglitum PhonePe, Google Pay lapen Paytm nanglitum use mepo. First ilitum dampo settings along. Settings along nanglitum search option along dam-iknon, haladak network pu tok-iknon. Network pu tok-iklo pulote ilitum aphan reset WiFi lapen mobile network option klang-ikpo. Reset WiFi lapen mobile network option along ilitum click det pen ladak nangli mobile along ba neli mobile along currently ke duita SIM do, lasi duita SIM ta klang ponpo. Lasi koloso SIM ma jitu Paytm pen register do, halaso SIM aphan select kuri nangpo. Halaso SIM aphan select kuri pen ilitum reset setting pu down jitu option do, hala reset setting pu lang-ik tha, nanglitum reset setting pu down jitu option do, neli Jio tame Airtel tame select melo. Reset setting pu neli click lo pulote ladak pen laso jitu ilitum chinine pin pen jitu settings kedo mobile along, lahai jitu network settings kedo, halahai abang che-reset thaipo, che-reset thaipo, default setting dam-ikjuipo. Lasi default setting dam-ikjui pen mobile abang betai si restart chikuripo. Athema la factory reset lo pulote mobile restart po. Restart det pen mobile che-on lo pulote ilitum kedam thunei option la steps lang ponbom nanglitum, neli kepon asong thaji Google Pay ba PhonePe ba Paytm. Neli Paytm along damlo, Paytm along dam pen ladak non ingkar neli along mobile number klang ponlo. Mobile number koloma register mobile number dak select pon nangpo, lapen dak koloma Airtel ma Jio ma dak option klanglo, neli Airtel si register do, Airtel select pen process kurulo. Ili once click kurulo pulote automatically mobile ba Paytm laso apot by default lahai hu setting adhoi, lahai hu setting adhoi ba by default login po Paytm along. Paytm along login detlo pulote nangli lang pon-ik tha, next automatically laso auto login system po, SMS vangpo, verify kuripo, ladak abangke screen lock neli khulipo, screen lock khulidet pen ladak, screen lock khulidet pen jitu mobile screen lock, hala abang screen lock khulidet pen la Paytm arlo dampo. Paytm arlo damdetlo pulote non ladak neli tamane jitu balance ta lang pon mepo, ba neli ladak kopi pima kebi, kopi pima je balance ba koloso account along pensi ne, koloso account alongsi ne balance check ma, koloso account along pensi transfer ma, dak ili lang pon mepo. Lasi lason athaksi laso step nanglitum follow lo pulote nanglitum Paytm ba Google Pay ba PhonePe nanglitum jongsi login kuri no dak pulote ladak laso step follow kurulo pulote nanglitum easily lahai hui abang lang pon mepo. Thik lapuson athaksi nanglitum lang ponnon, lahai step follow kurulo pulote nanglitum easily lang pon mepo. Lasi lason athaksi mesen mesen video neli nanglitum aphan nangthan pon thek aphan like and subscribe kuri tha neli channel.